Mes chers compatriotes, sa fer trwaziem lane de swit ki nou pe selebre Fet di Travay sou lalwa Covid, ki gouvernman pe mintenir e ki anpes tou rasanbleman de plis ki 50 dimoun. Parti Travayis pe mark lokazion se matin par enn depo de zerb o Square Guy Rozemont, ki port le nom de sa gran defanser des opprimés et des travailleurs, e ki an 1949 ti amenn enn mosion o nom di Parti Travayis pou deklar 1er Me zour ferye. Parti Travayis ti kree an 1936 par Dokter Maurice Curé, avek Anquetil, Pandit Sahadeo, Arsène e dot, parski travayer pa ti ena okenn drwa e zot dignite ti pe bafwe. Lalit di Parti Travayis depi 1936 ti koumans par bann revandikasion pou travayer e apre finn elarzi pou demann lemansipasion politik e ekonomik di pei. Li malere ki enn long lalit ki finn koumanse 86 an de sela, tou progre ki nou pei ek travayer finn fer depi lindepandans, tou pe al dan dilo. An 1968, Parti Travayis ti swazir lavwa de la demokrasi pou devlopman nou pei. Kontrer a plizier lot pei di Commonwealth, Parti Travayis ti touzour krwar dan zistis sosial e devlopman ekonomik baze lor enn demokrasi vibrant, kot ena plas pou tou dimoun, kot kapav ranforsi lindepandans e lakonpetans de nou bann institision, e avek enn konstitision ki non selman garanti bann liberte e drwa imin fondamantal, me avek enn separasion de pouvwar bien defini ant le lezislatif, lexekitif e le zidisier. Se sa soubasman solid ki Parti Travayis finn konstrir la, ki finn permet nou progrese letaz par letaz. Sa gouvernman la, li pe detrir tou sa soubasman la mem. Si nou les zot, tou pou degringole e li pou bien nefas pou le pei e danzere pou nou tous. Le 1er Me de lane dernier, mo ti dir ou, get seki pe arive ek danze ki divan. Enn an apre, ou pe trouv li, ki sitiasion la finn kontigne degrade a enn vites efreyant. Azordi, travayer so lavi, olie ameliore, pe deteriore. Zot pe bizin aksepte tou kalite kondision travay. E ena finn perdi drwa aki kouma dan Air Mauritius. Nou roupi finn kontigne depresie, avek konsekans ki pri pe pran lasanser, pri bonbonn gaz finn monte dramatikman, lesans ek diesel finn remonte, e taler ou pou trouve pri elektrisite pou ogmante, pri medsinn pou ogmante tou le semenn. Demann enn pansioner, avek sa pansion de 3684 roupi an 2014, li ti pe kapav aste tou medsinn ki li bizin. Azordi, avek 9000 roupi, li pa pe kapav, parski roupi la nepli ena mem valer, li finn devalie. Tou bann pri manze pe ogmante enn fason drastik. Demann enn menazer, li pou dir ou, an 2014, avek 3000 roupi, li ti pe al sipermarse, so kadi ti pe ranpli. Azordi, li pe bizin trouv plis ki 10 000 roupi pou ranpli sa mem kadi la. Morisien pe bizin tir diab par so lake pou kapav sirviv. Alor ki nou pei pe kontigne andete, zot pe kontigne avek zot proze ki bann lelefan blan, parey kouma Côte d'Or, ki finn kout nou plis ki 5 miliar roupi, e li pe kontigne la. Zot pe kontigne fer gaspiyaz avek larzan piblik. 13 minis al fer jalsa Dubai. Minis de Finans, li, li bizin al de fwa, li, enn fwa pa ase. Zot pe dilapid tou kas. E se ou zanfan, e ou zanfan so zanfan ki pou bizin pey sa bann det la. Seki fer ou trouve boukou nou bann zenn pe desid emigre. Zot pa trouv lavenir dan sa pei la. Lavenir bouse. Pourtan, li evidan, se sa bann zenn la mem ki pou bizin pran relev demin. Lavenir nou pei, li depann lor sa nouvel zenerasion la. Se nou devwar kree bann kondision propis pou anpes sa brain drain la. Pou redres sa sitiasion katastrofik la, Ena enn sel solision. Bizin fer sa gouvernman la retourn pouvwar o pep o pli vit posib. Sak zour ki pase, avek sa bann inkonpetan e koronpi alatet di pei, nou pei pe fons inpe plis dan presipis. E li pou vinn ankor pli difisil pou redres lepei. Zot gouverne par amatorism, san okenn vizion. Zot pa mem kone ki priyorite ena pou nou pei. Zot pran bann desizion san pans konsekans, par vanzans ou parski ena miliar a gagne. Mo donn ou de trwa exanp. Get ki finn arive avek Betamax. STC inn bizin dedomaz li 5.6 miliar roupi. Parski zot inn kas kontra la, kan pa ti ena rezon pou kas kontra la. Rezilta, STC an fait. Se ou larzan. Se ou larzan ki li pe zete dan dilo la, par zot lespri, pou satisfer zot lespri de vanzans. Parey kouma zot finn detrir BAI. Detrir BAI, dir li enn Ponzi scheme, apre, ou gagn Premie Minis dalor, limem vinn dir BAI pa ti enn Ponzi scheme. Aster la, zafer ankour. Enn lot ka parey, ki pe al arbitraz internasional, la, aktielman, Patel Engineering, enn firm de konstriksion de Lenn. Ankor enn fwa, aret enn gro proze devlopman, e Patel Engineering pe pourswiv gouvernman, ou kone pou konbien? 250 milion dolar, ki fer ou apepre enn tipe plis ki 10.8 miliar roupi. Air Mauritius parey, nou fleron nasional, azordi pe vann avion kouma an pies detase, alor ki bann pros di pouvwar, zot, zot pe tap par milion. La, aster, enn lot lexanp, pe rod efas 210 bann ane listwar nou pei pou donn zot bayer de fon kontrol lor lekours. E pa zis travayer MTC ki pou perdi travay la. Pou ena osi de milie de dimoun ki gagn lavi indirekteman o Champ de Mars. Antretan, sa bann voras di pouvwar la pe kontigne avek zot koripsion, zot nepotism, zot gaspiyaz, koumsi rien nete. Zot tande, me zot pa ekoute. Lavi an roz pou zot. Ena enn proverb ki dir ou, pena pir aveg ke celui qui ne veut pas voir. Pourtan, avek lamonte drastik de pri, ki li prodwi alimanter, ki li gaz, ki li prodwi petrolie, e avek enn linflasion ki pe kontigne grinpe e pou kontigne, ena finn dezespere e finn montre zot koler lor lari. Ki gouvernman so reaksion? Donn lord SSU, tir kout gaz lakrimozenn e tir kout bal. Bles dimoun. Met dimoun dan kaso. Fer menas. E apre, kominaliz li pou diviz lepep. Se sa. Mo dir ou enn zafer. Kan pri monte, kan ou pa pe kapav fer le de bout zwenn, kan ou pa pe kapav donn ou zanfan de repa par zour, la pena kominote, pena relizion. Se enn kri di vant de bann dimoun ki nepli kapav. Sa gouvernman la pe krwar zot ena kat zarm dan zot lame, fer atansion. Sa kat zarm la, larzan sal, money politics, pou aste konsians dimoun. Zot krwar zot pou aste dimoun kan eleksion koste. Represion, menas pou perdi travay, matrak, menas e matrak. Divizion de lapopilasion an propazan bann fake news, kouma ti fer pandan dernie eleksion. E katriemman, frod elektoral. Nou tou finn trouve la, ki finn arive dan nimero 19. Malerezman, dan sa gouvernman la, personn pa lir listwar. Tou diktatir inn trouv so lafin. Parski lavwa di pep, se lavwa de Die. Celui que Dieu veut détruire, il rend fou. Nou bizin, nou, konpran lirzans de la sitiasion. Nou bizin pa tronp adverser. Nou bizin res ini e vizilan. Se poukwa mo demann tou bann Morisienn ek bann Morisien, oubliye nou bann ti diferans, toultan pou ena diferans. Rasanble nou otour Parti Travayis ki finn ekrir listwar Moris. E se dan linite ki nou pou reysi. Enn pei, enn nasion, enn destin. Mo swet zot tou enn bonn fet di travay. Mersi.